Tere kõigile! Marko siin ja täna kuulame Laura plaati. Plaadi kuulamine muidugi ei tähenda seda, et me saame nüüd selle käima panna ja kõik te saate seda YouTube'is lihtsalt vaadata. Et me päris nii seda ikkagi teha ei saa, aga tahtsin öelda paar sõna selle kohta. Nimelt ostsin selle autos kuulamiseks Inesele lisaks, et see on Ines mul seal üksinda laiutab, et ruumi seal mänges oli, siis ostsin kevadel plaadi ja see oli vist, ma ei tea, 3 kuud vist oli kinnises kiles ja lõpuks võtsin lahti ja panin masinasse ja hakkasin autos kuulama ja esimene asi, mis mind tabas, oli bass, meeletu bass. Et isegi autos oli seda kuulda, mis asja, kuidas nii saab olla, et ma ei olnud Laurat kunagi plaadi pealt kuulanud ega ka mitte YouTube'is, kus peaks parem olema kvaliteet kui siis raadios. Ja võtsin autost plaadi välja ja tulin siia koju tuppa kuulama. No, ühesõnaga, kes iganes selle tegi, siis mida ma võin selle kohta öelda? Minu personaalne arvamus, aga kui ma olin seda plaati kuulanud, siis ma tegin sellise viguri. Et võtsin kilest välja ka sellise plaadi. Siin on neid lausa 3. Ka need olid mul olnud, ma ei tea, mitmeid kuid kiles ja ma ei olnud seda kasutanud. Kaater, mis peaks olema ju põhimõtteliselt ju, Eesti tümaka isa nii öelda. Ja ma võin teile öelda, plaat kukub välja. See ükski lugu Kaatri plaadilt ei saa bassi osas vastu Laura lugudele. Okei, siin on Kaatril on puhas 90 lõhn juures ja eks see produktsiooni asi on muidugi teistsugune. Aga ma ütleks, et siin plaadi peal on veel seda lõhna tunda, et mõnel mehel on olnud kuskil nurgas ikkagi mingid kõlarid, mingid, ma ei tea, S90 või midagi sellist ja ka läbi nende on seda muusikat kuulatud. Aga siin plaadi peal juba, mis on siis põhimõtteliselt, ma saan aru, et kuigi see on uus väljalase muidugi, samal mõlemad 2017, see on ikkagi põhimõtteliselt tehtud 20 aastat hiljem, siis siin on puhtalt tunda, et inimestel puudub kõrvakuulmine ja vastav tehnika. Jah, mulle Laura Rood meeldib, mulle meeldib ta artistina, tema suhtumine esinemistest ja selliste asjades mulle tegelikult meeldib ja sellepärast ma selle plaadiga tegelikult ostsin. Aga mulle ei meeldi selle plaadi kvaliteet. Et ma olen natuke pettunud. Esimene lugu näiteks, mis neil siin plaadi peal on Supersonic. Ja see lugu kahiseb. Aga pulli pärast võime ju panna käima ja proovida, et ma arvan, et seda ei ole kuulda. See on kahisev lugu. Võtame mõne parema loo. No see on päris uus lugu nüüd, nagu te kõik teate. Ta ei ole halb. Ma ei ütle mitte seda, et see kuidagi halb on. See kõlab nagu halvasti kalibreeritud välikontsert. Aga kahjuks on minu kõlarid ära kalibreeritud sinna, kuhu nad peavad olema. Ja sellisest tehnikast kuulates kõlab see värk liiga bassiselt. Ma peaks praegu hakkama reguleerima, et kuulata normaalselt seda. Ühesõnaga, stopp. See bass, ma saan aru, see bass kõlab hästi riiulikõlaritest. Kõlab hästi sellisest, nagu tänapäeval on Bluetooth kõlarid, kõikidest sellist asjadest, ta kõlab täiesti hästi, ma kujutan ette. Aga probleem on selles, et kui see lasta millestki sellisest läbi, nagu minul siin on, siis ma kuulen millegi pärast, et terve lugu sahiseb, teised ei sahise. Siis ma kuulen, et siin on meeletult bassi, siin on tõesti bassi. Samad settingud ma panen peale Kaatri plaadi. Ei ole sellist bassi. Jah, Kaatris on bass, aga see on hoopis teistsugune.
bassid ongi erinevad muidugi, ma ei taha mitte seda öelda, aga siin on tegemist nii-öelda selle loudness war'iga ehk loudnessi sõjaga, kuidas see eesti keeles on siis öelda, et on tunda see Laura plaadi level, heli nivoo on hoopis kõrgemal, kõike on tunduvalt peale keeratud ja ma olen selles mõttes natuke pettunud, et mul on siin ka muid muusikaplaate ja mis ei ole Eesti omad ja neil ei ole sellist probleemi, aga ma olen valinud teadlikult plaate, kus ma loodan, et seda ei ole. Ja jätkame siit Laura plaadi kommenteerimist. Juhtus selline asi, et mul sai SD-kaart täis, kui videot salvestasin ja ma ei pannud seda tähele ning videot rohkem ei ole ja pool videost põhimõtteliselt jäi salvestamata ja teen nüüd siia uue lõpu nii-öelda. Ja kuna vahepeal tekkiski paus, siis ma sain minna internetti ja nii-öelda YouTube'i ja lappasin siin natukene seda ja tahtsingi kuulata, et mida siis tegelikult siis YouTube'i on Laura poolt või siis kellegi teise poolt või siis selle Moonrock Studio poolt, kes siis on ka plaadi autor, on üles laadinud. Ja võtsingi selle loo, selle Supersooniku, mis kahiseb. Nimelt oli lootus selles, et äkki on siis keegi, kas nad ise või keegi kolmas üles laadinud siis selle sama loo. On üks lugu, mis on mingi hispaania subtiitritega, see on see lugu. Ja ma arvan, see Didier on selle loo siis plaadi pealt kopinud, aga see kelle kvaliteet ei ole isegi mitte sarnane plaadi kvaliteedile. Väga kehva. Ja kõik ülejäänud on ka väga kehvad. Oli üks hea salvestus, mis on nüüd see Supersonic akustiline versioon hommikanuga stuudios tehtud. See kõlab hästi, see on siin YouTube'is kõige parem versioon sellest, ma ütleks. Selge ja puhas heli on sellel ikkagi, võrreldes kõikide teistega, mis siin on sellest Supersoonikust. Isegi näiteks Rahvusringhääling on selle teinud, siis on ka teine veel Ringhäälingu poolt ja see on televisioonisaates tehtuna. Ja see on tõsine kräpp võrres sellega. Ehk siis tegelikult on probleem mitte YouTube'is, et ta laseb kehvalt üles laadida, vaid probleem on ikkagi selles, kes mida üles laeb. Vaat, nii et ei ole siit YouTube'ist midagi tegelikult kuulata selles suhtes. Pettumus. Vaatame, võtame korraks ette selle Koit Toome ja Laura video, vaatame, kuidas see kõlab tegelikult üheks hetkeks. No nii, ma suunasin selle siit arvutist televiisorisse, selle loo, ja see kõlab täiesti okeilt. YouTube'i kohta ikkagi ütleme nii, et väga hästi. Et siin Supersooniku variandiga ei ole nagu midagi võrrelda. Kõlavad väga kehvalt. No, ma suunan ka korraks mille. Me suuname selle. Ei, seda ma kuulasin. See on kehva. Need on mõlemad kehvad. Ei ole mõtet. Ma suunan selle televisse. Okei. Selgub, et see ei ole mitte video, vaid tegelikult on video, aga see on ainult pilt. Ja see on plaadi pealt. See on enda plaadi pealt, nagu te näete siis, või kus iganes kinnistus. No, kõlab kehvemalt kui plaadilt. Aga ma arvan, et see on selle plaadi lugu. Mis ma siis nüüd sooviks öelda siin selle asja kohta kokkuvõtteks? Kõik asjad kõlavad erinevalt. Kõlab erinevalt see, kuidas ütleme, artist laulab. See on üks variant. Teine variant on see, kuidas ta kõlab plaadi peal. Kolmas variant on see, kuidas ta kõlab YouTube'is, mis on ju väga popp ja kõik vaatavad siit. Neljas variant on, kuidas ta kõlab raadios. Ja viies on see, millest igaüks siis kuulab. Mis raadiovastuvõtja, mis kõlarid, mis tehnika tal on, kuidas see lõpuks välja kõlab. Ja need kõik on täiesti erinevad. Aga probleem pole mitte esitajas, vaid probleem on tegelikult stuudios,
kes on need lood teinud. Et siin on ikkagi tugev probleem, et antud juhul see, mis ma siin ette võtsin, selle supersooniku variandi, mitte ükski variant pole teisega sarnane. Jah, plaadi peal on neist kõige parem variant, aga ka see kahiseb. Ma ei tea, no tõesti, suur, kõva kiviraht tuleb visata tootja kapsaaeda. Miks sa teed sahiseva loo? No, ma see Loudnessi teemal ei hakkagi sõna võtma, et mis ma siin ikka. Võib-olla ma olen lihtsalt idioot ja mulle ainult tundub või mul on mingid valed asjad, millest ma kuulen. Võib-olla on probleem selles, aga noh, kahinat peaks küll igaüks kuulma, kes selle plaadi endale ostab. Nii et, kui sul on see plaat, võid jätta oma kommentaari, kas sa kuuled kahinat või ei kuule. Ja sellega tõmbakski tänaseks otsad kokku. Kõike head, järgmise korrani, peagi uus video.